kerina Moria, uga beritandu? Tentu luar biasa dalam penyertaan Tuhan. Tetap semangat Moria, mari radu ras kita mempersiapken dirita, lako banci si renungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Moria i bas minggu enda, si pindo gegeh i bas pertotonta ras kita ertoto. Sampati kami, Tuhan, i bas kami nuriken kebenaren KataNdu. Sampati kami nurikenca ras ndalankenca i bas geluh kami. Ajari kami salu pimpinen KesahNdu si Badia, si nemani kami kerina anak-anakNdu. Endam pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata erpalasken Kitab Kejadin pasal 24, sioge ayat 1 seh ku bas ayat 9, si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Bagenda katana, Genduari Abraham enggo seh kal tuana, janah ipasu-pasu Tuhan ia i bas kerina si idahikenna. Nina man suruh-suruhenna si metuana, si ngurus kerina erta-ertana, "Amparken tanndu kelang-kelang pahaku, jenari ersumpahlah. Ateku maka ersumpah kam i bas gelar Tuhan Dibata langit ras doni, maka la ibuatndu beru Kanaan enda jadi ndehara anakku Isak. La banci la mulih kam ku negeri asalku, gelah ibuatndu diberu man anakku Isak i bas kade-kadeku nari." Tapi nungkun suruh-suruhen ndai nina, "Uga adi la pagi nggit si nguda-nguda e nadingken rumahna ngikut ras aku ku taneh enda? Banci nge kutaruhken anakndu ku negeri asalndu?" Jabap Abraham, "E ola kal. Ola kal isuruhndu anakku mulih ku jah. Tuhan Dibata si mada langit enggo maba aku i rumah bapangku nari, i bas taneh keluargaku nari ku ingan enda. Dibata enggo ersumpah man bangku, maka iberekenNa taneh enda man kesusurenku. Ia pagi si nuruh malekat arah lebendu, gelah idatndu sada diberu i jah man anakku. Adi si nguda-nguda e la pagi nggit ngikut ras kam, enggo nangtang kam i bas perpadanen enda. Tapi amin kai pe jadi, ola kal babandu anakku mulih ku jah." Kenca bage itamaken suruh-suruhen ndai tanna i kelang-kelang paha Abraham, tuanna, jenari ersumpah ia, maka idahikenna kerina bagi si ipindoken Abraham e. Janah si menjadi tema man banta i bas minggu enda, kiniteken palas pergaulen. Syalom ras mejuah-juah Moria. I bas minggu enda, sada persinget tole ibereken Tuhan man banta. Sebagai nande, sebagai Moria GBKP, uga kita membenahi dirita, lako banci enda peturah kiniteken, terlebih-lebih kiniteken e jadi palas i bas pergaulen nandangi anak-anakta. Guna banci enda tersehi, tentu i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, lit dua pertanyaan yang harus kita jawab dari perikopta enda. Si pertama, kepentaren Abraham i bas ndarami teman geluh anakna. Enda sada pertanyaan yang harus kita gali dan pahami untuk memberikan jawaban terhadap diri kita si harus siterapken i bas kegeluhenta. Mari sinen uga kepentaren Abraham e. Sada hal si idah, Abraham enggo metua kal. Ndeharana Sara pe enggo enda lawes nadingken ia arah kematen. Janah i bas usia si enggo metua, tentuna ia tetap ncikep kiniteken man Tuhan. Terlebih-lebih persiapen si ilakokenna untuk ndeharan anakna Isak. Jadi kai si ilakoken Abraham? Selain dia mempersiapken segalana, tapi untuk mbuat ndehara Isak, i jenda tuhu-tuhu teridah uga ia enda mengutamaken tuntutan iman di dalam menentukan pilihan ise si menjadi ndehara anakna Isak. Jadi engkai maka enda jadi sada palas ikataken kami? i bas ia menentuken pendamping hidup anakna, sada lebe si harus enda ilakoken suruh-suruhenna Eliezer emkapen, "Ula buat man ndehara anakku si Isak i bas diberu Kanaan enda nari. Sebab diberu Kanaan enda la ia nembah man Dibata, tapi mereka nembah man gana-gana. Bangsa enda la tek nandangi Dibata. Ula kal pagi buat ndehara anakku Isak i bas bangsa enda nari. Tapi to, mulih kam ku bas kuta asalku, darami ndehara Isak i bas keluargaku nari, arah kade-kadeku nari." Enda salah sada keinginan orang yang percaya. Dia selalu mengutamakan pendamping hidup anakna e arah keturunen tah pe keluargana si erkiniteken man Dibata, yang mengenal Tuhan. Janah i bas menentuken, mewujudken impian Abraham enda, dibekalinya suruh-suruhenna Eliezer. E maka i bas ia mbekali dingen nehken sura-surana enda, la lupa Abraham mbereken pedah man Eliezer. Tapi kai pe si kusuruh man bandu, tetaplah pindo gegeh man Tuhan. Janah arah pedah enda me idalanken Eliezer ka, kai si iarapken Abraham sebagai kalak si erkiniteken, dia jalankan juga sebagai orang yang tetap mengandalkan Tuhan i bas ia ndarami ndehara Isak rikutken perintah Abraham. E maka si idah i jenda Eliezer ngelakoken tugas enda bukan dia menganggap tugas ini gampang dan sepele. Ia pe bergumul. E maka turah pernyataan si ipesehna man Abraham, "Kune kari diberu e la ia nggit ibaba ku jenda? Me banci nge kubaba Isak ku jah?" Abraham komitmen dengan janji Allah. "Ula. Anakku, ula kal baba ku jah. Kami tetap ada di tanah ini, tanah perjanjin Dibata." Engkai maka enda kataken Abraham? Karena dia percaya janji Tuhan, dia akan terima. E maka kai si enggo ipadanken Dibata e, la ia nggit ngobahsa. Kai kin janji Tuhan man bana? "Sada lebe arah kesusurenndu pagi, Abraham, Kujadiken jadi sada bangsa si mbelin. Kubahan ia bagi pasir i laut janah bagi bintang i langit." Artina menjadi bangsa yang besar itu janji Tuhan. Dan yang kedua yang dipegang Abraham adalah, "Kubahan pagi jadi bangsa si megegeh, ras arah ia nterem pagi bangsa-bangsa ndatken pasu-pasu." Janji Tuhan ini dia pegang, sehingga dia tetap bersikukuh, ia tetap tinggal i bas taneh perpadanen e, seh maka arah perjabun anakna enda pe pagi dia bisa menjadi berkat, dia bisa memberi contoh i tengah-tengah bangsa si la nandai Dibata. Em misi Abraham. Jadi si idah i jenda uga kepentaren Abraham i bas ndarami teman geluh anakna. Dia persiapkan, dia atur, dan semua yang dia atur itu adalah sebagai wujud imannya kepada Tuhan dan dijalankan seturut dengan pimpinan Tuhan. Enda me si ilakoken Abraham. Jadi si idah kekelengen ni Tuhan i jenda, uga Abraham mengutamakan kai si ngena ate Dibata, i bas menentukan jodoh ntah pe teman geluh anakna, dia pakai hikmat yang berasal dari Tuhan itu yang menuntun, menggiring ia guna ndatken ise si menjadi teman geluh anakna Isak. Janah pertanyaan si nomor 2 arah bahanta enda, emkapen, uga nge enda peran orang tua i bas ngarak-ngarak pergaulan seh ku bas perjabun erpalasken kiniteken. Ini yang harus kita jalani. Adi Abraham enggo cidahkenna, kita uga sebagai orang tua, bagaimana kita menempatkan posisi kita, gelah banci kita enda setia ngarak-ngarak pergaulan anak-anakta, gelah ula sempat ia erjabu ras kalak si la sada kiniteken ras ia. Tapi kerina enda iarak-arak, gelah banci pergaulenna banci si pantau, si giring ia, gelah banci erjabu pe ia, palasna kiniteken si paguh man Dibata, ras seri kinitekenna ras kita. I jenda ndai me sada contoh ibabai kita arah Abraham. Abraham berkata, "Tidak bisa," nina man Eliezer. "Adi kune pagi diberu e la nggit baba ku jenda, banci nge kubaba anakndu mulih ku kutandu?" "La banci lang," nina. Kita pe situhuna sebagai orang tua, adi la payo rikutken uga kinitekenta enda, menggiring anak-anakta enda, dia bergaul, lit temanna si la seri ras kita, harusna kita orang tua erpalasken kata enda, berani mengatakan tidak dan bisa membatasi itu, gelah ula sempat lanai terpesiran anakta ras atena ngena ndai. Kita sebagai orang tua ternyata mbelin kal pengaruhta enda, uga kita ngenen pergaulen anak-anakta. Gelah ula sempat enggo mbelinsa atena jadi, kai pe ninta lanai bo begikenna. Tapi ketika sejak dini kita melihat, adi memang kin berbeda, baba ia ku kita. Adina ia enda berkomitmen rikutken kita ngajari ia seturut dengan uga Dibata membimbing kita ras si petandaken Dibata e man bana, meherga akapna cakapta adi kita orang tua sejak dini sudah membentengi dia. Tapi adi enggo kenca akapndu bertahun-tahun ia erteman, si ikut-ikut, e baba pagi, seri ras kita, oe nina. Abraham berani tegas dan keras mengkat. La banci baba mulih ku kuta kemulihenku, ia pagi baba ku jenda. Itu satu komitmen orang tua. Jadi kita pe i bas kita ngikuti enda. Marilah, kita sebagai orang tua, i bas hal ndarami jodoh e, enda teridah uga Dibata nuntun Abraham ndatken Ribka sebagai ndara Isak. Kita pe bagelah. Uga kita teridah i bas perjuangenta, kegigihenta, Dibata e menuntun kita untuk menentukan jodoh yang terbaik menurut Tuhan man anak-anakta. Bage pe Abraham ndarami jodoh sada hal si serius kel akapna, kita pe serius nge. Selain Abraham menentuken bibit bebet calon permenna e, uga ka ia arah sudut pandang kiniteken. Iman itu sangat penting dan berharga bagi dia. Sebab i bas ia memahami sada perjabun, perjabun e ipandang arah sudut kiniteken, emkapen keluarga itu, jabu e me salah sada manifestasi kita ndatken pasu-pasu Tuhan. Keluarga itu salah satu bentuk guna banci sebagai alat untuk menerima berkat dari Tuhan. E maka penting kita mempersiapkensa, gelah banci anak-anakta diarahkan dan dipersiapkan untuk itu. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Diskusi si pemena iogeken kami, engkai maka melala denga anakta si ergaul ras kalak si beda agama ras kita? Buen denga anakta si itarikna ku agamana asangken anakta si narik ia ku agamanta. Cuba sidiskusiken. Sada lebe, maka ia lebih tertarik dengan pasangannya. Erkite-kiteken, enggo rurat i bas pusuhna atena jadi e, enggo ergan akapna cakap temanna e asangken cakapta sebagai orang tuana. Sebab temanna ndai enggo terkuasaina kegeluhen anak-anakta, baik pikirenna bage pe perukurenna. Seh maka kai pe nina temanna e, enggo e akapna si paling berharga dibandingkan dengan kita. E makana begikenna kai nina temanna ndai asangken kita orang tuana. E lebe mungkin salah sada. E maka si peduaken si idah, kiniteken anakta e la mampu menjawab rikutken kai si hadapina. Adi meherga kal akapna kinitekenna, ula kenca uga pe nina calonna ntah pe temanna e, dia akan selalu mempertahankan iman yang dia miliki, sebab enggo berakar kal kiniteken e, rikutken peranta orang tua njadiken ia sebagai kalak si erkiniteken. E maka si nomor dua, kai saja nge si perlu sipersiapken guna masa depan anak-anakta, seh ku bas perjabunna, selain nikapken biaya ntah pe materi? Si perlu sipesikap erpalasken kata enda e mekap, bentengilah anak-anakta, gelah dia mengenal Tuhan lebih baik lagi. Sijadiken kinitekenna sebagai palas benteng man bana, guna membatasi diri dengan pergaulan-pergaulan si la cocok ntah pe la seri ras kita, termasuk arah kiniteken. Alu litna enda sibereken pengajaren kiniteken. Adi anakta enggo rurat kinitekenna i bas Tuhan, labo tergoyahken arah ate ngena dia meninggalkan agama yang kita miliki. Jadi akap kami enda me sebagai kesimpulen i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Semangat kita ngikuti PA Moria, semangat kita saling berbagi i bas diskusinta, gelah i bas kiniteken palas pergaulen man anak-anakta jadi sada perayaken man banta terus ke depannya. Tuhan Yesus memberkati, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan. Uga kami njadiken kiniteken sebagai palas pergaulen man anak kami. Bereken gegeh man kami, gelah banci iterapken kami i bas kegeluhen kami kerina. Enda me pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.